الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على سيد المرسلين نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين أما بعد. المسألة السابعة مسألة حفتش نبيج جنازي قلت حمل الجنازة والسير بها. أبدر بولي هل جرتنا جنازية وهل برنوي. قد يسن اتباع الجنازة وتشييعها إلى القبر. سنة مروف ديف جنازة را بچيتن ومتابعاوي بكتن حتى وكو بتا ديهنت قبري. لقوله صلى الله عليه وسلم جبل قلنا پیغمبر عليه الصلاة والسلام من شهد الجنازة حتى يصلى عليها. قلت هر كساكي حاضر جنازة ببيتن حتى نبيج سرت تكرن فله قيراط. دبوي قيراطك اتنفسين ومن شهدها أو كسل حاضر ببيتن حتى تدفن حتى تتفشرتن فله قيراطان. دو قيراط بو نفسين. قيل وما القيراطان؟ قلت پیغمبر عليه الصلاة والسلام قلت قيراطان چتشته؟ قال مثل الجبلين العظيمين. قلت هندي دو چيايت مازن. يعني هر قيراطك هندي چيايت مازنه خير دي بوين نبيسين. وينبغي للمسلم ويفل بمروف بصرمان يا بيدفيا بوي إذا علم أجرزاني بوفاة أحد من المسلمين أيكش بصرمان يمري أن يخرج أو درك بيتا لحمل جنازته دو جنازه هل جريتا والصلاة عليه ونفجل سربكة ودفنه وبشرتا. لقوله صلى الله عليه وسلم أجبر قلنا پیغمبر عليه الصلاة والسلام حق المسلم على المسلم خمس. ما في بصرماني سر بصرماني بينجن. رد السلام يعني اگه صلاف جرته ما في السرتة صلاف وي جواب بدي. وعيادة المريض وسردان نساخي كنساخ بسرا بدي. واتباع الجنائز هل وصل ديف چونا جنازي اگر مرد ديف جنازي بشي. ويتأكد ذلك إذا لم يخرج أحد في جنازته. قلت هشتا دي أف چند هنه تأكيد تر لئتن و ده هشتا پتر بیتا تشکی فر کتا دیف را بچه اگر کس ندر کف بیتا دیف جنازه را بچید بهتو بچی. ولا بأس بحملها في سيارة. قلت اشتدن اگر سيارة كده هل کرد نه إلا سر ملا ببن أو على دابة آنجي سر دوارك هل گرد. ولا سيما إذا كانت المقبرة بعيدة. قلت نخاصم أجر مقبر يا دير بيتان. وعلى المتابع لها والسروية ويقول ديف جنازة راتشيتن المشاركة في الحمل بشكدارية بكتن هالجرتن ده يعني أوج دس خفاوج دي بو هالجرتن. ويشرع دفن الميت في مقبرة خاصة بالموتى. و أفجد شكل مشروعة و يبدفيا أف مريهاني بيتا وشارتن المخبرة خاص بو مريا يعني جهة كي تايبت يهات يا ترخان كرن بو وشارتن مريا أو جدل وشارتن. لأن النبي صلى الله عليه وسلم كان يدفن الموتى في مقبرة البقيع. چونكي پیغمبر عليه الصلاة والسلام مريفت شرطن المخبرة بقيع كما تواترت الأخبار بذلك. كچوا دنگو باس بكم يعني كومت مروفا دنگو باس بيش هنده بما وگو هستينه. ولم ينقل عن أحد من السلف أنه دفن في غير المقبرة. وقلت إنها طيبة جوهستن شو سلفا كوي مريخة الجهة كدي بشار بيجبلي مقبرة هل خلقي يتبرنا ناف مقبرة ده. ويسن الإسراع بالجنازة. وقد سنة لزل جنازة بهتكرن. شو تشتي جنازة سنة لزل بهتكرن؟ في غسلها ششتناوي لزل بهتكرن نهاية تأخير كرن. وتكفينها وهراسة كفن كرناوي لزل بهتكرن. والصلاة عليه ونبش كرنا السروي. ودفنها هروصا بشرتناوي. لقوله صلى الله عليه وسلم إذا مات أحدكم أجل شوامر معناه ايكد ناف هوا دامر فلا تحبسوه أو نفهدا وأسرعوا به إلى قبره بلز وبنى قبره. Wa ma yef'aluhu ba'dun nas û ewa hindek ji xelkî dikin, min te'xîrîha ku vedihêlin, wa neqlîha min mekanîn îla axar û ji cihekî neqil dikene cihekê dî, ew îxtiyar yewmin min el usbu'i tudfenu fîhî yan jî çi dikin di rojekê ji usbu'ê hilbijêrin dibên di wê rojê de veşêrîn. Û li min şembiyê ve mirî dibê em di paşî sêşembê veşêrîn. Fehada kulluhu xilafu sunne. Ev hemî muxalifî sunetê ye. Kema yusennu l-îsra'u fîl meşyî bîha, got sunet e wextê ku diben jî bi lez biçin, esna'a hemlîha wextê dihelgirin. Li qewlihî sallallahu aleyhi ve sellem, ji ber gotina Pêxemberî aleyhî selatu ve selam, Esri'u bil cenazetî, lezê li cenazeyê bikin. Fe in teku salihe, Got eger yê salih û baş bît fe xeyrun tuqeddîmûneha îleyhî, hîn yê wî berev xêr û başiyê ve diben. We în teku sîwa zalîke, û eger neyê baş bîtin, fe şerrun teda'ûnehu an rîqabîkum, eve xerabiyeke, bareke hîn li ser milê xwe danin. Lezê bikin biben. Lakîn la yekûnu îsra'en şedîda, bes ne ku dê lezeka Yanî dijwar bît, ey car ê car lez bîtin. Vêca paşî hinde ca destê wan bikevît an jî ew helin givin an neşên diristayî ben ne. Lezeka ê car wesa jî ne. Bel dûnel xebebî keme xtarahu ba'dul ulemai. Belkî dê lezeka wesa bîtin bê ku bibîte bezîn, bibîte herwele, bê ku bibîte herwele. Bezeka enî lezeka bê ku bîte bezîn, bê ku bibîte herwele. Wa alel hamilîne lil cenazeti sekînetu wel weqar. Û li ser wan kesa ye. Ew ê cenazeyê dihelgirin, ethade bin û li ser xwe bin. Wa edemu ref'i sewtî û dengê xwe bilind nekin. La bi qiraetîn vija ne çi tiştekî bixwînin, vija xwendin Quran bîtin, şi'rayî bîtin, an her tiştekî dê ehe bîtin, naçê bît, wela bi xeyrîha vija xeyrî xwendinê jî bo nimûne qêjiya û hewariya rahêlîtin nabîtin. Li'ennehu lem yethbut anî nebî sallallahu aleyhi ve selleme şey'un fî zalike. Çunkî di vî biwarê he de çi ji Pêxemberî aleyhî selatû selam bo me thabit nebîye ku em wextê dibeyn tiştekî bixwînîn, ayetekî bixwînîn, sûretekî bixwînîn, şi'rekî, tiştekî ev tiştê henê nîne. Ve min fe'elehu ve ew kesê we biketin feqed xalefe sunne ev e muxalefa sunnetê kir. Ve la yecuzu linnisa'il xurucu ma'al cenazeti û neya dirust e bo jinka digel cenazeyê derkevin. Li hedîsî Ummî Atiyete Ji ber hedîsa Ummu Atiyê Xwedê jê razî bîtin, Nuhîna an îttîba'il cenaiz. Nehya me hatê kirin em ji dîv cenazeyê bikevîn. Fe hemlul cenazetî we teşyî'uha xasun bir rical. Hilgirtina cenazeyê û birina wî ya taybet e bi zalama ve. We yukrehu lil muşeyyi'i el culûs. Û ya mekruh e ew ê ku li dîv cenazeyê re çûyî birînî te xwarê. Hetta tuda'a l-cenazetu ala l-ard. Heta cenazeyê nedanin. Her gava cenaze dana şinî te heqê rîniştinê hey. Linehyihi sallallahu aleyhi ve selleme anil culusi hetta tuda' Çunkî Pêxemberî aleyhi salatu selam nehya kirî ku rîniştin hebîtin heta weku mirî an jî ev cenazê henê tête danan. Welhamdulillahî Rabbil Alemin.